kainga, i le ulo ki langi le nei, kua oki atula, mantu i au kau fin matua si amanin kau taka ia ka mali e se maso, Zimbabwe! Kai pasilio, ko le eva mai le ia filifai vai le fila, o fia ilo vai. Ke anga mua o tuku mai se whakamatala, pe ko le ingoa o le masolo a tātou. Malo, Ipolito. Polito matala ko le fia tau wala ko la pot whapoi ia lai lau anga o tuku kainga le ni o tau. Ka kile na ngari al vesiri le ni ko ke anga tuku mai. Ko le masolo le ni kautangatala, whakaingo whaekile ni le ali ki o tau ko le whain mau. Ta ko ia leu ia ko inga i tua, tau ai tua. Ko ria siki mai ki anu neira, ko ia whairia teo leu ia ko inga i alo nei. Ko le na Ipolito, ari ia whaia atupu angaleia. O fia tausi, sange pes tausi alofa. Ki le ali ki le ni o mātou, ko le whain mau. Ko le masolo a ko toula, ku fualoa sona kamatamai? Polito, ko le masolo nei, matua ai. Ta ko masolo le nei, ko masolo le nei ko ina kamata i futuna nei. Misale futuna nei. Tau fo ki singa vele fai ngata muri. Kana mua fa le nei masolo tau le nei. Toko anga mua na anga mua fai mato singa vela. Ko ia na ko fa ki te papte mata ora nei ko le tau e mua fa ia tau i anu nei. Ei. Ke fia soko atu masau ngam pasiriola, ka ko le nei lo pati mai na muriau. Esko fia masau ngam pasirio, ka to falong ki masolo.
aso